Weescht, wie der aussieht? Mal net reilasse! Du siehst aus wie der Angus Young. Ich bin Angus Young. Angus Young war Schlagzeuger, oder? Schlagzeuger? Ich glaub schon, oder? Is Fastnacht, gell? Ich hab gar net gewisst, dass du Rhythmusgefühl hast. Alter, wie Sau, ey. Ich bin eigentlich, ich hab die Gitarr ja eh nie a, weil ich immer aus hab. Ich mach nur so, als ob. Und spiel eigentlich nur Schlagzeug. Kuhglocke, Cowbell. Hätt ich das gewisst. Ja. So, und du? Kannst, ey, du hebst das Ding sogar richtig rum. So, Alex, hör mal zu. Ich weiß, du bist net so motiviert heit. Du kannst ruhig in die Kamera gucke. Do nei, do. Hier rein. Alex. Was is denn los mit dir? Du bist doch gar kein Fastnachter, oder? Du bist ein Fastnachter. Sei ehrlich, sei ehrlich. Ganz kurz, kurz und knapp, sei ehrlich. Und warum spiele mer am Samstag? Da is doch Fasching. Ja. Und wie heißt die Veranstaltung? Feinripp Stadtfasching. Na, hast gut aufgepasst, kannst lese, gell? Spiel mal ein Faschingslied, bitte. Eins, zwei, drei, vier. So, ganz kurz, warum haben wir eigentlich kein Faschingslied? Wieso haben wir kein Faschingslied? Du, ich weiß es net, ja. Aber ich kenn jemand, der hat ein Faschingslied gemacht. Pass mal auf. Und jetzt passt mal auf den Text auf. Ich weiß gar nicht, das haben sie nämlich geklaut. Das war von uns. Eigentlich. Guck, wer spielt? Wolle mer se reinlasse? Das ist eine Riesenparty, heute hier im Saal. Wir feiern An- und Fastnacht, der Rest ist uns egal. Das war mir doch net. Das war mir doch net. Lasst uns einfach feiern und scheiß drauf auf die Feier. Nur net arm gehen. Sven, es tut mir leid. Ich hab versucht, de Leit, also meine Buwe, das beizubringen, weil mir wollten das eigentlich am Samstag covern, eier Lied. Aber ihr habt es super gemacht. Ich wünsch euch viel Erfolg mit dem Lied. Es hätt auch von uns sei könne, aber ihr habt's besser gemacht. In diesem Sinne, viel Spaß und hello. Wollen einfach net heimgehen.